naglamin. Kagapsat. Iso nga akagkagaynak. Agawit naksa. Ta Pilipinas. Napudukot. Nangday. Permi. Tumagarga. Dataw. Amuyo kagapsat. Nagrigap. Tibiyag. Abroad. Kasla ni mami. At trabaho. Dito'y balay. Tapos. Aywan na. Ito ranakan. Sundun. Nag-eskwela. Tapos. Panjay. May na trabaho na. Translator. Tapos. Agawid. Agluto. Di kanan mi. Sana padigusun. Sana itulot. Yamidadik. Sana pamaning. At tabraho. Ta iso na kat. Singer. At ta music bar na. Yam uray. Bisig tri trabaho. At tarata. Oras. Nakanyak. Iso nga. Padak nga. Uping. Aksin simpet. Kayo amin. Takakaasi. Tagiti. Naganak tayo.